Ya vimos al mejor éxito y al peor fracaso de 2023, ahora nos toca ver a la mayor sorpresa, porque en verdad el año pasado estuvo lleno de eventos asombrosos que rompieron esquemas, y esta es una forma de celebrar esas hazañas. Bienvenidos amigos cinéfilos a un nuevo video, muchas gracias a todos por su apoyo, en especial a los miembros del canal que me patrocinan. Ya saben que evaluaremos muchas cosas más que solo taquilla, tal como se hizo en los casos pasados, así que empecemos con los nominados, y son Five Nights at Freddy's, The Eras Tour de Taylor Swift, Experience of my entire life. Sonido de Libertad, El Niño y la Garza, y Godzilla Minus One. Todas estas películas son éxitos que llegaron a los cines con expectativas financieras limitadas, pero que fueron superando sus proyecciones, sorprendiendo a la industria entera y alcanzando hitos importantes. The Eras Tour de Taylor tiene un poco de excepción en el tema de expectativas financieras limitadas, pero es indispensable tenerla como nominada, pues al final del día sí fue una tremenda sorpresa. Empecemos con la evaluación financiera. Five Nights at Freddy's se lleva el primer punto por ser la que más taquilla mundial obtuvo. En el tema de rentabilidad superficial, Freddy's multiplicó su presupuesto de producción por 14.5. Sin embargo, The Eras Tour se impone en este aspecto al haber multiplicado su costo de 15 millones por 17.4. Sonido de Libertad se quedó cerca de llevarse este punto. Cabe aclarar que el presupuesto del Niño y la Garza es desconocido, pero se dice que no fue muy barata. Pasando a la taquilla doméstica debut, el punto va para The Eras Tour. En cuanto a taquilla internacional debut, es Freddy's quien domina con más de 50 millones frente a los 32 de Taylor. Los demás nominados tuvieron estrenos internacionales progresivos. Por parte de la taquilla mundial debut, los animatrónicos también dominan, aunque Taylor no está muy lejos. Ahora veamos la estabilidad. ¿Qué película tuvo la menor caída doméstica durante el segundo fin de semana? Ese fue Sonido de Libertad, que en realidad repuntó en casi 40%. ¿Qué cinta se mantuvo por más días consecutivos en el primer lugar de la taquilla doméstica diaria? Fue Freddy's con un total de 14 días seguidos liderando el mercado. ¿Cuál título recuperó más rápido el primer lugar tras perderlo por primera vez? Ese fue Godzilla Minus One, que lo retomó tras solo un día. ¿Qué hay del frontloading? Sonido de Libertad se lleva este punto, pues su taquilla doméstica debut representa solo el 10.7% de su taquilla doméstica final. Ahora veamos la aceptación crítica y cinéfila. En Rotten Tomatoes, The Eras Tour es la película más valorada con 99% de aprobación. Godzilla y la Garza se quedaron muy cerca de vencerla. En cuanto al audience score, Sonido de Libertad se impone a La Rubia y Gojira con 99%. Pasando al Cinema Score, The Eras Tour y Sonido de Libertad se vuelven a llevar los puntos gracias a sus excelentes calificaciones. En Metacritic, el título más apreciado es El Niño y la Garza con un Metascore de 91. Por parte de los usuarios de la plataforma, la cinta más valorada es Godzilla Minus One con 8.3 como puntaje. En IMDb, Gojira vuelve a vencer con el mismo puntaje. No obstante, en popularidad dentro del portal, Freddy's fue el único título de los 5 nominados en entrar al top 10 anual. En Letterboxd, Taylor Swift es la más apoyada con 4.3. En cuanto a popularidad dentro de la página, Five Nights at Freddy's es la que más alto llegó en el ranking de 2023, posicionándose en el lugar número 12. Y para finalizar con esta área, Sonido de Libertad es la única cinta de los nominados en aparecer en el top 10 de las películas más buscadas en Google durante 2023. Acercándonos al final, hablemos del prestigio de cada una más allá de la aceptación crítica y cinéfila. Five Nights at Freddy's se convirtió en la película más taquillera de su estudio Blumhouse, aún con estreno simultáneo. The Eras Tour de Taylor Swift alcanzó el récord de película concierto más recaudadora de todos los tiempos a pesar del frontloading. Sonido de Libertad es una de las cintas independientes más exitosas de la historia, aunque con cierta estrategia controversial. El Niño y la Garza es el primer anime original en debutar
estar en el primer lugar de la taquilla doméstica, y Godzilla Minus One es la cinta en japonés más taquillera en Estados Unidos, y además es la película de Godzilla producida en Japón más recaudadora. La verdad es que este punto sí está muy peleado, pero va para El Niño y la Garza y Godzilla Minus One, al ambos ser proyectos que en verdad salieron de la nada a sorprender con resultados históricos y continúan haciéndolo. Freddy's, Taylor y sonido tienen ciertos aspectos que no les permiten tener un prestigio 100% positivo, como es el caso de La Garza y el Lagarto, y para reforzar mi punto, ¿qué título es la más nominada a premios? Es El Niño y la Garza con 63 nominaciones. Le sigue Godzilla con 41 postulaciones, incluyendo una a los Critics' Choice. ¿Qué título es la más premiada hasta el momento? Nuevamente el punto va para The Boy and the Heron con 18 galardones recibidos, incluyendo el Globo de Oro. Gojira se quedó muy cerca esta vez con 3 premios menos. Y para finalizar, veamos las encuestas. Entre los miembros del canal, Sonido de Libertad fue la escogida, mientras que entre los seguidores de Instagram, Godzilla Minus One fue la más apoyada con el 32% de los votos. Y así tenemos un empate por el título de mayor sorpresa de 2023 entre Five Nights at Freddy's y Sonido de Libertad, por lo que me toca a mí definir al ganador. Mi punto va para Sonido de Libertad. Con 7 puntos en total, Sound of Freedom se corona como la mayor sorpresa de 2023, y es que aunque tuvo una estrategia de recaudación algo polémica al inicio, al final del día su éxito fue orgánico al atraer a un público digamos anti-Hollywood y que quería exponer un problema social muy grave que debe ser erradicado. Volviendo al tema anti-Hollywood, Angel Studios saltó a los reflectores como una opción en la distribución de películas sin la necesidad de recurrir a los estudios clásicos de Hollywood, y además ofrece la innovadora opción de financiar sus proyectos con recaudación de fondos. Angel Studios también es parte de esta gran sorpresa. En segundo lugar tenemos a Five Nights at Freddy's de Universal. No le di mi punto porque a pesar de que sorprendió superando proyecciones, se sabía que sería un éxito dado su bajo presupuesto y que está basado en un videojuego contemporáneo. De terceros tenemos a Godzilla Minus One y The Eras Tour. Al igual que Sonido de Libertad, ambos proyectos no recurrieron a los estudios hollywoodenses para su distribución. Lo mismo pasó con El Niño y la Garza, que se quedó en el último lugar, pero su nominación a mayor sorpresa de por sí ya es un triunfo, y seguiremos viendo cómo le va en la temporada de premios actual. Y eso fue todo por este video, amigos cinéfilos. Comenten si están de acuerdo con los resultados o si creen que faltó agregar algo en la evaluación. No olviden dejar sus likes, compartir el video, suscribirse y activar las notificaciones para más noticias, taquilla y cine.